Salom. Mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi Tuhan. Ope kita mengketi kebaktinta, sisikapkenlah pusuh ukurta alu mengketi paksa teneng, paksa teneng si benaken. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken pendilona selaku ringring ni Kristus si ertanggung jabap guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan. Kesaksin ras pelayanen si gejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta guna majekken kulaNa i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten. Mari dage sipesikap pusuh ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata, alu radu ras kita muji Tuhan arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 205 ayat 1 ras peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Turiken man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna. Anak-anakna nurikenca ka kempak kesusuren si arah pudi. Tersurat i bas Joel 1 ayat si peteluken. Sipuji Tuhan. I bas Kitab Ende-enden 274 ayat 1 ras si peduaken. Amin. kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas Keluaren 19 ayat 9 seh si peteluken. Mari siperdiateken baginta masing-masing. Nina Tuhan man Musa, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu, mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan kai jabap bangsa e. E maka nina Tuhan, "Dahilah bangsa e janah kataken man bana kerina gelah sendah ras pagi ipersihkenna bana guna ersembah, arus maka icucina pakenna." Janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa e ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e si la banci ilewati jelma si nterem, janah kataken man bana gelah ola inangkihina ntah pe ideherina deleng e. Ise si ndedehsa deleng e la banci la mate. Ibenteri alu batu, ntah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe asuh-asuhen, la banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet jelma si nterem, la banci la nangkih ku datas deleng e. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna ndengkehken Kata Dibata, mari sipersada ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami, Tuhan, sebab seh i bas paksa enda tetap denga ipasu-pasuNdu ras itemaniNdu kegeluhen kami. Bapa, i bas paksa enda, Tuhan, ate kami ndengkehken kerna KataNdu, KesahNdu si Badia si ringan i bas pusuh kami sekalak-sekalak. Gelah i bas kami ndengkehken KataNdu, Tuhan, ngasup kami ngangkaisa, dingen pe makekenca bas kegeluhen kami si tep-tep wari. AnakNdu si peseh kerna KataNdu pe, Bapa, Kam si ngerana erkelangken ia, segelah kerina si ibelaskenna rehna i bas Kam nari. Ngerana dage Kam, o Tuhan, sabap kami kerina enggo sikap guna ndengkehkenca. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu, Bapa. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungenta ibuat i bas kitab Kisah Perbahanen Rasul-Rasul bindu 9 ayat 32 seh 35. Ogeken kami jenda nari, mari siperdiateken Pustaka Si Badianta. Batang belinna nina, Petrus i Lida ras i Jope. Melala kuta-kuta isiari Petrus, sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar i bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus mpepalem kam. Kekekenlah janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas. Kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia, e maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Seh i jenda bahan renungenta. Perpulungen kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat, salam damai, Dibata si masu-masu kegeluhenta. Nah, perpulungen kekelengen Tuhan, bahan renungenta sekali enda i bas Minggu Tritugas Gereja enda mpeseh man banta kerna sekalak ajar-ajar Tuhan Yesus si gelarna Petrus, ntah pe biasa ilebut Tuhan Yesus ia gelarna Simon. Petrus enda kepeken i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul, iceritaken uga ia ngelakoken perdalinen, perdalanenna i bas meritaken Berita Si Meriah. Nah, kekelengen ni Tuhan, adi siperdiateken kari ayat sebelumna, i bas ayat 31 ikataken i je, paksa si e perpulungen si lit i belang-belang Judea, Galilea, ras Samaria i bas keadaan aman. Nah, kekelengen ni Tuhan, keadaan si aman enda, keadaan si tenang e, kepeken la erbahanca Petrus rileks i bas ngelakoken pelayanenna. La erbahanca Petrus santai-santai i bas ngelakoken dahin meritaken Berita Si Meriah. Tapi kai si ilakokenna? Ia justru berkunjung ndahi perpulungen. Berkunjung ia ndahi perpulungen si enggo bertobat i bas penginjilen sebelumna. Adi siperdiateken kari Perbahanen Rasul-Rasul bindu 8, i je jelas teridah uga lit kalak si enggo bertobat erkiteken penginjilen si ilakoken Simon Petrus. La hanya terjeng ngelakoken perkunjungen, say hi, say hello, apa kabar, lang. Tapi si ilakoken Petrus pe ia ngajar, mpegegehi, persingeti, menghibur ras si debanna. Kekelengen ni Tuhan, mari cuba sitarik lebe kata enda ku bas dirinta. Perpulungenta genduari enda mungkin labo lit i bas perpecahen. Mungkin labo lit si ngambatisa kal kita guna beribadah amin gia i rumahta sekalak-sekalak. La banci kita pulung i bas gereja, tapi i bas rumahta lah genduari jadi gereja-gereja baru sibahan. Nah, kekelengen ni Tuhan, apakah ketika i bas keadaan aman, keadaan tanpa peperangan, keadaan tanpa perpecahen, kita kekelengen ni Tuhan, terkhusus man banta serayan, apakah kita hanya santai-santai? Apakah kita hanya tenang-tenang, nimai saja? Atau si usih si ilakoken Petrus enda, ndahi perpulungen, ngajar, mereken pergegeh, mpersingeti ras menghibur. Terkhusus bas keadaan genduari enda, perpulungenta tentu perlu kal ipegegehi gelah ula kinitekenta enda once-once. Kekelengen ni Tuhan, adi siperdiateken i bas bahan renungenta sekali enda uga Petrus, i bas ia ngelakoken sada mujizat, i bas ia ngelakoken hal si luar biasa mpepalem kalak si sakit si gelarna Eneas. Kentisik kita mari ngenehen uga kerna Eneas enda. Adi Eneas enda i bas Pustaka Si Badia, la jelas kal ikataken ia kalak si enggo tek ntah lenga erkiniteken. Tapi adi sibandingken kari, i bas ayat, ya, seterusna, i je jelas ikataken i bas ayat 36, i Jope lit sekalak diberu si enggo tek, gelarna Tabita. Tabita jelas itulis selaku kalak si enggo tek, sementara Eneas la itulisken selaku kalak si enggo tek. Berarti kesimpulenna, kekelengen ni Tuhan, Eneas enda lenga erkiniteken. Tapi hal si luar biasa, kekelengen ni Tuhan. Kalak si lenga tek man Yesus, kalak si lenga erkiniteken man Dibata, justru banci ngenanami mujizat Tuhan. Nah, kekelengen ni Tuhan, lit kepeken piga-piga kali peristiwa Yesus i bas mpepalem kalak, i bas memulihkan kalak si deban, ia la mempersoalken kerna kiniteken. Adi si inget kerna bahan renungenta minggu si lewat, i bas Yesus mpelawes setan, i bas kalak si kerasuken 6.000 setan buena. Ya, i Gerasa. Gerasa e ingan kalak Jahudi si enggo murtad, berarti kalak si kerasuken e kalak si lenga erkiniteken. Tapi Yesus la nungkun kerna kinitekenna. Ya, nah, kekelengen ni Tuhan. Bage pe hal-hal si deban. I bas Yesus mpepalem kalak si enggo mate serapen, mpekeke kalak si enggo mate. Nah, kekelengen ni Tuhan, i bas peristiwa si bage, Yesus la mempersoalken kerna kinitekenna. Bage pe Eneas enda, Petrus la mempersoalken kerna kiniteken. Padahal, ya, sebalikna adi sinehen i bas Matius 17 kari, i bas ajar-ajar Yesus gagal mpelawes, ya, kalak si kerasuken, justru Yesus menyalahkan ajar-ajarna. Justru Yesus ngataken man ajar-ajar, "Kam kalak si la tek. Piga dekah nari nge Aku nggeluh ras kam?" nina. Sementara peristiwa i bas paksa si e melala kalak si ngaku-ngaku penyembuh, melala kalak si ngaku-ngaku beluh mpepalem. Tapi justru ketika kalak si sakit gagal ia mpepalemsa, ikatakenna kalak si sakit ndai kurang tek. Tuhan Yesus kepeken la bage, kekelengen ni Tuhan. Kiniteken la persoalen i bas natsta sekali enda. Setiap orang bisa mengalami yang namanya kesembuhan. Nah, kekelengen ni Tuhan, Pustaka Si Badia ncatat kerna Eneas enda enggo 8 tahun ia lit i bas pinakitna. Si enda sengaja icatatken sebagai catatan bahwa si idatkenna e tuhu-tuhu mujijat. Si idatkenna e tuhu-tuhu kesembuhen si rehna bas Dibata nari. Janah hal si luar biasa, kekelengen ni Tuhan. Petrus selaku perpanjangan tangan Dibata, la ia nggit mencuri kemuliaan Tuhan. Kai ikatakenna ndai i bas Pustaka Si Badiata? "I bas gelar Tuhan Yesus," nina. "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam." Labo aku mpepalem kam, lang. Tapi Jesus Kristus mpepalem kam. Eh, nina Simon Petrus. Petrus tidak mau mencuri kemuliaan Tuhan kita. Nah, kekelengen ni Tuhan, uga kita genduari selaku ngawan ni perpulungen. Sadar atau tidak, seringkali kita mencuri kemuliaan Tuhan. Hal-hal si iakap kita la banci kita ngelakokenca, kepeken erkiteken gegeh si ibereken Dibata ngasup kita ngelakokenca. Apakah si anggap e tuhu-tuhu kebeluhenta, tuhu-tuhu pemetehta, tuhu-tuhu kepentarenta, atau si permuliaken Dibata i bas kai si enggo ngasup kita ngelakokenca? Si terakhir, kekelengen ni Tuhan, bukti i bas Pustaka Si Badianta, perentah si ikataken Petrus man kalak si sakit ndai. "Kekekenlah, janah gulung amakndu." Enda sengaja ikataken labo guna ncidahken keluarbiasaan Petrus i bas mpepalemsa, lang. Tapi enda merupaken sada bukti bahwa kalak si sakit enda ndai tuhu-tuhu enggo sembuh. Kalak si sakit enda ndai tuhu-tuhu enggo malem erkiteken mujizat si ibereken Tuhan Dibata. Nah, i bas paksa si e, kekelengen ni Tuhan, ya, bage pe jamanta genduari enda, adi lit kalak si mengaku ia enggo mengalami kesembuhan secara ilahi, kesembuhan secara mujizat, tanpa ia banci mereken bukti-bukti, si tuhuna tanda tanya besar kesembuhan ilahina e. Sebab Pustaka Si Badia pe mereken bukti bahwa kalak si sakit e tuhu-tuhu enggo malem. Adi jaman genduari enda setidakna pemeriksaan secara medis lah gia enggo banci ibereken. Tapi nterem kalak genduari enda bersembunyi di balik kalimat, "Adi isungkunndu denga kerna bukti, berarti kam la tek," nina. Padahal kiniteken pe harus lit nge buktina. Nah, kekelengen ni Tuhan, temata i bas minggu enda ngataken man banta, ngendesken diri man Tuhan. Rikutken Minggu Tritugas Gereja, mari siendesken dirita, mari sibereken dirita man Dibata guna ngelakoken dahin tritugas gerejanta. Bersekutu, bersaksi, diakonia, ula kita erleja-leja ngelakokenca. Ula erkiteken litna pandemi COVID-19 enda justru terbatas pelayanenta. Tapi seharusna reh luar biasanalah pelayanenta erkiteken perpulungen genduari enda tuhu-tuhu perlu ipegegehi, tuhu-tuhu perlu ilayani. Tokoh i bas pengogenta si pemena Musa, ia nggit mereken dirina ipake Dibata, ngendesken dirina ipake Dibata guna mpeseh sura-sura Dibata nandangi bangsa Israel. Bangsa Israel pe nggit ngendesken dirina ku bas perjanjin ras Dibata, janah ia banci jadi bangsa pilihen Dibata. Petrus nggit ngendesken dirina i bas dahin meritaken Berita Si Meriah ras encidahken kuasa Dibata si ngasup erbahan tanda-tanda sengget. Kata Dibata enda enggo seh man banta kekelengen ni Tuhan. Mari genduari, sibahanlah komitmenta, gelah nggit kita ngendesken diri guna banci ipake Dibata, gelah banci ka kita jadi pancur pasu-pasu nandangi kalak si tading i sekelewetta. Dibata si masu-masu katana, pengasupna kita makekenca bas kegeluhenta. Amin. Mari radu ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu Tuhan, sebab enggo iatankenNdu kami dengkahken kerna kataNdu. Ajari kami, o Bapa, gelah ngasup kami ngendesken diri kami 100% man baNdu, gelah alu bage Bapa banci kami makeken gegeh kami, pemeteh kami, kengasupen kami, guna ndahiken dahin teritugas gereja si enggo jadi kewajiben kami kalak si erkiniteken. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu Bapa. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, seh me paksana kita ngakuken kinitekenta. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina i bas Jesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina, gelah arah persembahen enda kita enggo muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi, ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta ibuat i bas kitab Roma 12 ayat 1b nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta, mari sipenangkih puji-pujinta. Ertoto kita kerna persembahenta. O Dibata, Bapa kami Jahwe, ise kin kami enda, maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Ieteh ras igejapken kami, Tuhan, maka kerina si lit i bas kami, kesehaten kami, daging kula kami, erta si lit i bas kami pe rehna i bas Kam nari. E maka Bapa, tanda pengataken bujur kami man baNdu, enggo ipepulung kami sada bagin ku adep-adepenNdu, Tuhan. Alokenndulah persembahen kami enda, Bapa, jadi sada persembahen si merim metunggung i adep-adepenNdu. Bage pe si tading denga i bas kami, Kam si mpengasup kami makekenca, guna mpermuliaken gelarNdu, bage pe guna jadi pasu-pasu nandangi kalak si lit i sekelewet kami. Ajari gerejaNdu, Tuhan, gelah banci makeken persembahen enda guna kerina dahin-dahin pelayanen si lit i tengah-tengah gerejaNdu. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Sidengkehken momo i tengah-tengah perminggunta. Momo kebaktin i bas tanggal 16 Agustus 2020. Pertama, kebaktin rumah tangga ntah pe perpulungen jabu-jabu, bahan Masmur 128 ayat 1 seh 6. Tema, pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Jadwal PJJ secara online nggunaken aplikasi Zoom banci sinehen bas www.gbkpbatangseranganmedan.org.id. Pasu-pasu tumbuk momo si peduaken. I bas wari Sabtu, tanggal 22 Agustus 2020, pukul 15 WIB, i gerejanta enda ilakoken pemasu-masun perjabun man senina turangta Michael W. Sembiring, S.H., anak ipupus Insinyur Y.A. Wiryaatmaja Sembiring, almarhum, ras anak Mariana beru Purba, almarhum, anggota GBKP Runggun Batang Serangan Medan. Ras Jessica Ayu Octavia beru Sebayang, anak ipupus Bahtera Maulana Sebayang, ras Rosani beru Perangin-angin, anggota GBKP Runggun Kemenangan Tani Medan. Persembahen kerja rani. Man anggota jemaat si atena mereken persembahen kerja rani, banci itransfer ku rekening Runggun Batang Serangan, e me rekening Runggun i bas Bank Mandiri, nomor AC 1060013472413, i bas gelar GBKP Runggun Batang Serangan Medan, ntah pe banci ititip ku pegawai sekretariat gereja era. Persembahen tanda riah ukur. Enggo ialoken persembahen tanda riah ukur arah senina turangta keluarga Nonem, anggota PJJ Peringgan 5. Buena 5 juta rupiah, ngataken bujur man Tuhan Dibata, erkiteken perkuah ate Tuhan Dibata, kerina keluarga, anak-anak, permen, kela, bage pe kempu-kempu lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Kegunanna banci sioge i bas lembar momonta. Sikataken bujur man senina turangta enda, ertoto kita gelah Tuhan Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhenna. Sibarenda momo man banta. Mejuah-juah. Mari sipesikap pusuh ras ukurta i bas pertoton syafatta. Ertoto kita. O Dibata, Bapa kami Jahwe si ringan i bas Kinirajan Surga. Dibata si itandai kami Kam arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu Tuhan, sebab igejapken kami penemaniNdu, pengkawaliNdu kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Terkhusus Bapa i bas kami erkebaktin man baNdu i bas wari si sendah. Tek kami Tuhan, KesahNdu si Badia enggo reh i tengah-tengah kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe Bapa ertoto kami nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu si enggo muat bagin i bas kebaktin enda. Pasu-pasuNdu kegeluhenna sada persada, o Bapa. BerekenNdu kesehaten si sempurna man ia kerina, gegeh kengasupen guna ndalani kegeluhenna si tep-tep wari. Pasu-pasuNdu Tuhan, kerina pencarin ras usahana. Gelah arah si e kerina pe, banci berekenndu rejeki si simpar kempak kerina jabu ngawan ni perpulungenndu, guna ncukupi keperlun geluhna, bage pe gelah ngasup ia jadi pancur pasu-pasu nandangi kalak si deban. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami nandangi kerina alat-alat gerejandu si enggo nampati i bas ndahin meritaken Berita Si Meriah wari si sendah. Kerina serayan Tuhan, pertua diaken, si ngogeken momo, si erbahan persikapen, song leader, organis, kameramen, enda pe, o Tuhan, Kam si masu-masu ia kerina. Bereken man bana ukur si tetap gelah ula ia erleja-leja, la kapna erlatih-latih, i bas ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah peken anggurndu. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe, o Tuhan, i bas paksa enda, ertoto kami nandangi piga-piga ngawan ni perpulungenndu si lit i bas keadaan pemulihan arah pinakit nari. Kekelengen kami, Nande Mudi beru Sembiring, Nande Melsi beru Sihombing, Nande Sri beru Milala, Nande Basir beru Siregar, Nande Hartama beru Tarigan, Nande Frans beru Sebayang, Nande Adi beru Singarimbun, Nande Immanuel beru Barus, Nande Glorius beru Pinem, Bapa Dananta Brahmana, Bapa Dedi Perangin-angin, Bapa Lopita Pinem, Nande Nita beru Sembiring, bage pe kekelengen kami Josio Sebayang. Bapa si ni Surga, mindo kami man bandu Tuhan, Kam si tetap numpak-numpak kekelengen kami enda, Kam si mereken gegeh kengasupen, kesehaten si ras sempurnana, gelah alu bage, o Tuhan, igejapken kekelengen kami enda kerina, maka kesehaten si sempurna lit iberekenndu nandangi ia sekalak-sekalak. Bujur Bapa si ni Surga, bage pe, o Tuhan, tersinget kami nandangi kekelengen kami si berulang tahun i bas sada minggu enda, mulai i bas tanggal 10 Agustus seh 16 Agustus tahun 2020 enda. Pasu-pasundu kerina anak-anakndu enda, Bapa, baik si tersurat gelarna i bas kertas momo bage pe si lenga tersurat, Kam si meteh sada persada, Tuhan. Ngataken bujur kami, Bapa, enggo itambahkenndu usiana sada tahun ku depan enda. E maka Tuhan, i bas ertambahna umurna kerinana, Kam si tetap numpak-numpak ia, Kam si tetap erbahansa reh dewasana kinitekenna, gelah alu bage, o Tuhan, arah ia kerina pe tetap termulia gelarNdu saja. Bage pe Bapa, tersinget kami nandangi piga-piga keluarga kekelengen kami si ngerayaken hari ulang tahun perjabun. Keluarga Karisma Surbakti ras Ika Yuniati beru Tarigan, bage pe keluarga Kabul Ginting ras Dona Kristi. Kekelengen kami keluarga Dionisius Aries Yudono Sembiring ras Sofia Catherine beru Ginting. Bage pe kekelengen kami Dokter Robert Valentino Tarigan ras Dokter Rosmita beru Barus. Enda pe Bapa, ngataken bujur kami man bandu. I bas perdalinen perjabunna sekalak-sekalak enggo itemani Tuhan. E maka Bapa, i bas tahun-tahun ku lebe enda pe endesken kami kerna jabu kekelengen kami enda kerinana ku bas tanNdu. Kam si tetap numpak-numpak ia, Kam si jadi palas i bas jabuna. Bujur Bapa si ni Surga, kegeluhen kami i bas sada wari enda ras seterusna pe endesken kami ku bas tanNdu Bapa. Babo si e kerina Tuhan, alemindulah salah ras dosa kami, gelah metunggung kami igelari anak-anakNdu. Kerina pertoton kami enda, o Bapa, endesken kami man bandu erkelangken AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari siujungi kebaktinta enda sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 400, ayat si pemena ras si peduaken. Siberitaken Berita Si Meriah, ulana ipedeka-deka. Ku sebelang-belang doni enda, seh ku kari. Mari dage sibelasken pertoton si enggo iajari Tuhan Yesus man kerina ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada, ersaksi ras ngelai. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin.